adjectives with at or in. Hi guys, this is Gi. Welcome back to my channel. This time I'm going to talk about adjectives with at or in. Actually, I did a video on this topic already. So it was about adjectives with, for, to, and of. Adjectives that are followed by prepositions, and now I'm adding two more prepositions for you. Today we're going to talk about adjectives that are followed by at and in. Okay, let's start. So which adjectives are followed by at? These two, I think you are familiar with them. Good at and bad at. Yes. So if you are good at something, you say I'm good at writing more than speaking. I'm good at writing more than speaking. ประโยคนี้นะคะก็แปลว่าเก่งหรือว่าทำได้ดีในนี้ก็คือเก่งเขียนมากกว่านะคะทำได้ดีในการเขียนมากกว่าการพูดนะคะเราใช้ว่า good at. She's good at playing guitar. She's good at playing guitar. เขาเก่งนะคะในการเล่นกีตาร์เราจะพูดว่า good at. He's good at maths. He's good at maths. ใส่สาขาวิชาก็ได้เป็นวิชาเรียนก็ได้นะคะว่าเก่งในเรื่องอะไร good at and bad at คือทำได้ไม่ดีในเรื่องอะไรนะคะ it's similar to good at so you can say for example for me I'm bad at maths I'm bad at maths to be honest yes I'm good at English but I'm bad at maths ก็คือกี่ไม่เก่งนะคะคณิตใช่ไหมแต่ว่าเก่งอะไรก็ใช้ good at ถ้าไม่เก่งก็ใช้ bad at นั่นเองค่ะ or slow at for example my brother is slow at writing my brother is slow at writing ก็คือเขียนช้านะคะเราใช้คำว่า slow at ได้ค่ะ or terrible at terrible at ตัวนี้จะคล้ายๆตัว bad นะแต่ว่ามันแย่กว่านั้นใช่ไหมคือแบบโอ้ฉันแย่มากนะเรื่องเนี้ยอย่าให้ฉันทำเลยฉันแย่มากเลยนะคะ terrible ตัวนี้ออกเสียงเป็น terrible นะคะไม่ใช่ terrible นะคะ terrible at I'm terrible at driving so please don't trust me อย่าเชื่อใจฉันนะฉันแบบขับรถไม่เก่งนะจ๊ะแย่มากเลยนะจ๊ะ and another one surprised at for example today I am so surprised at my success today I am so surprised at my success คือแบบแปลกใจประหลาดใจนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความสำเร็จของตัวเองนะคะใช้คำว่า surprised at or you can say to your friend who's a foreigner and he studies Thai and he tries to speak Thai and he's doing so well you can say I'm surprised at how quick you can learn to speak and understand Thai I'm surprised at how quick ใช่ไหมคะในนี้บอกว่าแปลกใจอะไรใช้ surprised at ทีนี้เราไปที่ adjectives ที่ตามด้วย in ค่ะ adjectives that are followed by the word in for example you are familiar with this one I'm interested in for example I'm interested in learning English I'm interested in learning English ฉันสนใจเรื่องอะไรให้ใช้ interested in นะคะเป็นความรู้สึกของเราที่ว่าเราสนใจเรื่องนั้นให้ใช้ interested ตามด้วย in ค่ะ disappointed in for example I'm disappointed in you I'm disappointed in you นะคะผิดหวังกับคุณมากเลยใช้ disappointed in or successful in ประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรนะคะ you can say she's successful in marketing she's successful in marketing เรื่องการตลาดเนี่ยโอ้โห she แบบเก่งมากประสบความสำเร็จในเรื่องนี้นะคะ successful in สังเกตนะคะคำนี้กี่เชื่อมเสียงเนาะ successful in successful in เหมือนแบบลอลิงก็ลินไปเลยลินyes the next word excellent in เก่งหรือว่าโอ้โหทำได้ยอดเยี่ยมในเรื่องอะไรนะคะ for example one of my students is excellent in public speaking one of my students is excellent in public speaking นักเรียนคนหนึ่งของฉันนะเก่งมากนะคะในเรื่องการพูดต่อหน้าสาธารณชน public speaking and this one involved in
involved in นะคะ involve แปลว่ามีส่วนร่วมนะคะแล้วเราก็ใช้ in ข้างหลังเนาะ for example I'm involved in the community charity I'm involved in the community charity นะคะการบริจาคที่ชุมชนจัดตั้งขึ้นนะคะเราก็ไปมีส่วนร่วมกับเขานั่นเองค่ะอันนี้ที่กิเอามาฝากนะคะก็เป็น at กับ in เนาะ so these are all the adjectives that are followed by at and in I have picked only the popular ones so you might have seen them or you might have heard people speaking these adjectives so I hope these will be useful for you okay if you have any questions or anything about English that I can help you with then please comment down below my video and maybe I will make videos to answer your questions or to do what you have requested and for now everybody don't forget that this is a special month เดือนนี้เป็นเดือนพิเศษนะคะก็คือเดือนที่ครบรอบช่องของกี2 ปีจ้านะคะก็มีของขวัญพิเศษให้กับคนที่ลงเรียนในเดือนนี้นะคะถ้าใครสนใจลงคอร์สใดคอร์ส1ใน4คอร์สนี้นะคะก็จะได้รับนะของขวัญพิเศษก็คือมินิเวิร์กช็อปนะคะเป็นการเรียนกันทาง Zoom เห็นหน้าเปิดกล้องเปิดไมค์กันเลยนะคะรับฟรีนะคะแล้วก็ถ้าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็ทักมาได้เลยถ้าเป็น YouTube เนาะก็จะคลิกที่ลิงก์ Line Official ด้านล่างนะคะแต่ว่าถ้าเป็น Facebook กับ Instagram ก็ทักแชทมาได้เลยค่ะเดี๋ยวมันจะหมดเวลาแล้วนะจะต้องรีบสมัครเดือนนี้ซะก่อนนะคะ so that's it for this video thanks so much for watching I will see you again next time bye